Songnu Laudrawi Olabi Haraimagi Manaktam Paraparap Sangsilakami. Sagai Matakadu Amuk Doibloi. Masadaki Riva Uri Wari Mayamadan Tokadabaki. Foida Laga Tokadabaki. Mashing Masol Naya Masilatuda. Murum Karino Lokshin Kangaru Haiwataka Yamasunagi. Surely. Masil Dangang never sing the Taiwan Miro not the hiding. Sombi Sukangli. Sombi Mamisan Wishelaga. Taraimagi Kudangi Huladu Pari. Mashadu Swailawi. Makuta may na pokong natawari. Makutado, may tal araba pairo bugong. Katek bugong natawari. Son biyado, kang pri kang na asyum na. Paiti bu yen na khairat lami. Paiti, kula pa paiti. Karino tawriyo matawasiri. Mahaki masasida. Laudraw biya si onbig hakta na tana. Tungan mamangi matam na tinit lahit libado. Madusuyaw ragalayri. Aniya si pasin na badagi na haki na salnupiya si. Taimong wakal mangno mahag samarag ngamrak ki wakalasi kalagalay kibani aniya si tungan na kaidok tabayaroy ay na hogzi kangli mahaki masaji laudrawi oli basi masimadi ay ipangal gi wang madalay kay alubuta siyang na magmaki masada hanadagi tinilay ito na lay basi masimadi ay sapsana ay nangamlagani matang karadi samday na bangamlagani hogzi pantaba tawdo na nipa karagaloy na nahakasi Pan at raga pukri masama dagi. Ising sogla kadabani. Ay kogi kulla si yuwang madalay bumafum madagi. Natrabadi nga sige numit asida. Nang ginasal nupiya si. Ay nakan mangamloy dawri. Masasi ngaw na fay na dumagsat ka dawri. Nga si ahing barugi pungza si Henry ngay matamda. Nahang nakarigo mapukri na traga na pato dagi. Ising ado sok na purak mangambatara badi. Pantabataw raga no sapiro do. Nahang na nakutapay riba patra ato puraga. Salo. Sapiro, ising ado na magsopiro. Asyong na sombi na pakat pamaytong puro kahirap pa sila. Paiti do masado lay tapong kangri. Hek halagpagat sana tangamat sililang ni mayamado. Makisama na ti. Maki kong buloy o na sa lima miyo ising ado di sana tangang mayamado. Mabukpe na saragalayan. Matamas sila paiti na makoy miyamado di yang naga. Tatapaw tamay. Ay inaw ay ko'y karasa na sila lo. Is mayam gi marakta yam na waza kiba inawa pangdi udena mahak ti mataw karam taw kraba mayum da basang horabra mahak pu karam taw krageni pauk hamay na magi kongloi singadu da haiduk na roshi ko na haira si haida na masel men kre gari gumba apang adu kudong tiba amadi lay khidri haida na pauk tam labari apang gi imong unong kaya na susoy na paiti gi matakta iho madi horak lagani madu gi matakta paiti hosik masasi masing masol na aiduna Masana masasi fajin jarga lay ni haibasi. Pauthamay na kang. Pauthamay na makoy kongloy singado de ingit piraga. Haidok na bagi damak asyum na kumi. Mahak ado ay koy gitong adom na lakaw bani. Uwada na mahak masimarum amada pot harga lay na masuyayda. Hayang inung tay na ngalaba ka na soy na halaklagani. Madugitoy na wabirun. Ay koy susaga da bataka da bapung loy. Haugzik sa alasido. Kula ko paiti. Ay na sa. Laglo. Ay koy ohu mari mga salasi. Adugi hekta magpukri na tragapatagi isingado. Pariyo patra asida kalorasi. Asyum taw na paiti aduwa makataro di. Masal nupi kita mag-isingado sok na bagida magta. Makoy kara magaloy na to na. Tamya tel kulado tadok lang. Numira ang ipong nipaw ta sila kamatamasida. Pukri na tragapat ado. Tibala ami. Mahang na mamangi matam na tikiba to na. Awang pangmay kaya syum na sila tikiba ni. Hanag lang iba sinag. Makoy tamya tel kulasigi makapang may kaya syum na ni. Mahang na hogsik lak ibasi. Mayam sang nalalak nari. Taray mado. Laudraw bi olabado. Makul adu da kiriba uri mayam adu nantok kadabagi kasik tangayri. Chon bin na tawda adu na. Layri ba nipa na hakara amana. Makul adu da tawri na siya na sagay dugo pana na. Amo kahen kisan kirami. Lao kong bagkaplaw law bagayam suhurak lami. Upay lay trabado numidangi matamuway na banina. Lao kong libasi. Humalak padagi. Mayam sing adu taba laybang amnarak tabadagi. Sombi na swafyum na hayrak lami. Kunla sige na hasing, taray magimaya sida pibul nambiyo. Natrabadi, mahag na law kong libasina. Fatraba layram tilam kaya mamatipong nagpatari. Laitin kaya mamafamasida kaubo ina tok patari. Laudraw binakong wasinumidang da. Afaba ama oy dabani. Salo, maya sida pibul tunan nam gadabani ko. Asyum na mahang na tawda abadagi makoy singado kina. Paiti na di masal nupiya si kari matasok na pan na magida magmangi matamda. Yam na ka na hay kibado. Madu na tayram laga. Maya ado de pibul nam kre thari mado. Lao kong na tawra makaya ado sap lepre. Makata na kari matahayra kiri. Mahagi tuwag pa makong makul ado. Nantok kadabagi. Tawri kiri bado dagi. Poydat kadabagi ado maglang na ragalayri. Nakalamarom na tamya tel kulas yi makapang amay kaya syomda. Paiti na lusing nunang.
เป่าท้ามายังมาคอยมียามดูลากลีมาคอยลากลีบัสมาคอยปุ่นตารินีอาชุมลากปนะไปเดียดูนี่มาฟมารังขังมันตีอีสิ่งไล่บราหายันทำเอาเกมชิมชิรมังอาลักนุมิดาสิดาก็ยังลารีเป่าท้ามายังไปเดียดาชุมเนบุปักนักกีน่าชุมน่าให้รักลามีอินาไปเดียไอ้คอยคุยนักลากโอ้ยบ้ามาฟมาสวายสิเดสิ่งที่บัสินังสาวดิสาวกันพังเงินหายบัสิไอ้ไก่ดาวนุ่งกะท่าจะดีมาดูกิสมาทักตาบารุกิปงขมัสเฮกลานคิบตาอาราบดินาคินัสลนุปีโอริบดทารีมาดูสวยนมาฮักสิบัมนามขังนสีครากันมาดูกิมหุตตาคงไลทูนมาฟมาสิลานทุกลำละไกคอยยามละตามลำฟมดุเสลสีมามังกิมาตามดาไอโชยงคงช่างวิดูกิมาทักตะกิเลียบละกามาฟมาสวายสิเดกุบทนายยังคริบันีอีสิ่งไลบะอามาตะอูดีคอยเต้าบุดิลกลำกุมการีกุมาสักขรดิเซียนไทยมาดูตะกิดิสวกยาบันเตโดปุครีนัตระกับปาติกิสวกลูหายบันโดเป่าท้ามายาดูดาไปที่น้ำมันอดูข้านี่เองอดูวักลาดูพัฒนาเจรกาอดูดีตาเป่าท้าไม่ตาดระลุสิงบิโรตาดระมาฟงขังบ้ามาเดปูบิโรสัลลุปีกิทวายกันนับยาดาบันนี่นั่นเอาไว้เสียสาสิเล็กตาฟงขังดีมาสิงมาสูนายนะดูมักอิสาสิไล่คำสักฟงขังดีโดสัลลุปีกิทวายติดตาดาตาดนกันบิโอสิงสิพังดราบดิยาไม่บิสวนบิกิสุกติไลตีมาคิปังกาพูดว่าคนงำลอยในตาดาอาชุมนมาปีราเซียลกามให้รักลำเป่าท้าไม่นาพารีนาอดูที่หลักโลอาณาคอยมีอามสวยกับตุงนักนั่นอินารักดับนิโกสวยกับสัตย์ยารีเขาสิไอคอยหลักลิบสิคูลนัดตีลำลักนี้ทับแล้วว่าคูลตามยาเทลคูลตะกิสัตย์กันรีบันีอาดูน่าคอยเซ็กซี่น่าไล่กันดับนีไล่รำติลำมาฟมรังเมนมันตาบันตีไอคอยน่าเขาสิหลักลิบสิอุมังกายาสิเผาดูน่าหลักลิบสิฟันยามสังลัสัตย์กันดับสิวาลีไอเนี่ยหลับตักดูอูบดาปาดกุมปุครีกุมโตบะจูเทียงนายบะสาวระบะอิสิงไลบะมาฟมาขัดที่มามังนี่มาทำได้ไอเนอุกีอาดูบุตรสิงน้ำมันไอชุมาฟมาดูเยี่ยงมาดิชาดให้เนดับเด็กิสิงเซลกะไอกิคุลาไอดูซีนระกะมาขาดในยังทารุตบันีมาฟมาดูทำนะหกจมักเสนสิลาบอาชุมโตนะเป่าท้าไม่ในลูสิงกันมาคอยมียามดูเป่าท้าไม่นะใครดูสุเทียนายปุครีเนี่ยตระกัดปาดกุมมาลิบะมาฟมาดูทำนั่นละอามีแต่สิงนะใครระบะมาคอยนะหกสิลาอีมังฟามาซีปาดอามันปาดอาศัยโคลวันมิงเลนะไลเรียลปาดหายดินมามังยิมาตำเดกิคอยมลายกิยานะทนนุลาคิบันตัวเลนกิหังตักเดกิมีรำเลนไลรำเลนอันนี้อาศัยตัวใครนะตายโอนักคิบันเดกิไลรำเลนเดลัยบันไลเรนปาดอาศัยมีรำเลนอาศัยเดลักตุนะมีรำเลนอาศัยเดลัยคิบันคอยไลรำเลนเดลัยบันมาฟมอายามไลฟมโอยบัสิงดีมีรำเลนอาศัยเดลอยนมักทงละกันไลรบันมาคอยเนี่ยขังดับยูวานซาลูมาฟมคุดิมักตาอาศัยมาฟมมาตะโอยรบันมาคอยมีโอยตาริบคุลละสิขัดเต็นมาคอยมีโอยกันอะไรบิดสับหริบสิอาชุมตาวนะเป่าท้าไม่ดูสิงนะมาคอยมียามดูคุยทุนอาชุมังลักปะดามาทำได้ฟันยามนะหกจินกีอาดูบุษกดับลัมบียาดูดีพันช่างนูวัดลัมบีมาคอยสิงดูวาระดันเงี้ยกันปวดหักสิหายดันหายนะลัมบีอาดูไปที่เนี่ยเฮลายฮะดีปวดหักเราดีปุ่งจ้าสิเทงทักระกันนี่อิสังลูปีกิทวายกันมันนั่งละรอยมาฟังมาดูยาวรกิสิงดูอามุกโชกละกาอียุมงว่าอิรันยัยตามยาเทลคูลอามุกสัตกันดูริบันีมาสิกิดามักมายามเนี่ยขันบิวหายกันสักรีกันนะตัวเด็กไม่ฮักแต่ฟ้าปวดหัวดีมาฟังมาดูยาวนะบกิดามักตามักคอยดูละอามีส่งลูกโอยนะพุลับนะละอามีนุยางญี่ปุ่นนิพานมาใครมาเปิดกระดาษสิแล้วก็มาทำมาสิดานักละมารอมนะคำดูสุกละมาฟังมารังขังนะบอุมังกดูดาการุงมาดิโซทียดูนุยางสิดาไม่หากันนะบกิดามักแต่กันนะขวดนะรามีฮังปนิโกกาเลนกิสฮาระมาทำมาสิดามาคอยนุมังกสิเด็กทุ่งละรำมิกุบดูเด็กอินทำทากิทักนิกลาบทักสิงเซนบกุมนะอิสาสิการสิงเซนบกุมนะอิงลามีขาจิกุยทารักปะดีอิงบะอสุมาสุเมนกลักลามีมารามาสินการองามาดิโซเทนะวัวกังบูสาคาราทีระกาไม่หากันนะมากิดามักตะขุดนารีมาคุยตัสุไม่คิดอามาตะยาวปนัดทีการมตาวระกันไม่หากันสิกิหายกันนะมาคุยอันนี้ดูขันรามีโซเทียดูดีมาซาดูการสิงเซนมานะอูกิมาข้ามาดามาซาดูตุกปักตัสิลละกันนิกละกันเลยรีอาดูการองาดูดีมาคุยอาดูสโอร์กามนะสโอร์อาซาบุนเทงันละกามาคุยอาดูซานะมากิดามักตะขุดนารีอามุกโซอาชุมนะหายอินาโซเทอาเงปนีมาสายคุยนุมังกสิเดเฮกทุ่งละระบมิกุบอาดูดีการิสุตาวคิบนัดติโกมามังยิมาทำได้คุยนะทุ่งละระบมฟังสิงห์ดูก็ไอ้เงาสาสีสักมานะคิบนีอาดูบุการิกินโฮอาหิงยิมาทำนุมิดางยิมาทำมาสิเทงจิลักลีบมาไกอิงบัสิบุตาร์จิงเซนมาไกอิงทำเซนมาเฮนจิลักลีบัสิบุอุนตาบุกุมลารีอินา
nahak na sado yam sukta na uri waba na suha ka lauro mali yemo ay koy na purak liba singlay marang masi mahakti masa si ingba karisu paudna tumin adu maktupak tasilagalay liba si makoy di ing makay basi thoidong amaru oy da ziba am oy basani ko sothina tada ay ing manakay no matawri maya si karam na hugasi mafam asida nungaw su taba amata uri nungaw ni sugay naraga may hawat ka ni hayusu madu oy banatido karong na nokfe tawraga haha ay naw sothe nang si wakalon thok na ten kredago gari gi adu kaugjan thibno ay khoi ga loina duno lak liba khoyum lai gum na matik mayai selaba singlai si mayadagi maibul bukami haibidin ha kaw thok para yengo naya matawragi mahaki mateng dagi ay khoi na sai dagi singkaya na lon khalag lairi basi mai grongong sakhalaga da bani marang ba singlai marang ba nasana nai woi bai khoi na naki na khong song na puniyam zari nasa ay khoi gi siraba tanja sin lak matamda naki na yadagi khambi mayul arab du kamduna ay khoi na ngasai dagi wala singja singa sangkat sari mamang du khillaga lai basi mai bo hon biro do ay khoi gi aying masi ko han biro do ahinga simatang ni nahang na thaujan piu ay khoi gi gati laitri asumna karong na makot ani lona duna kuru kuda kullaga maru laide luktaduna hairak labada ngehak tingdi tuminya lairami marang badu kullaga madudagi de thangnaba mikupta phuk laun hawgalakli masadu padra badar kanthui tasengna haira badu untang inglabani makhoina leibasi umang wamangi marum gayan khumjin khibanina thabalgi musi ngalaba mangalu sangtabanina untai haibadu makhoina udabagi wan mailangsu yaudabadi singlai marang badu parap tapna sangsilak laga makhoy ani mamang da singja kayana khillaga lairi baduda mayadagi maibol adu kamduna mai honnabagi damak hotnarami lo kangku bagi mawngda miyoy bana yamna wana khang bagi mawngda singlai marang badu tawrami mayadagi maibol adu kamna thogana bagi damak da mahaki ariba pangal puthokduna singlai marang badu hotnarami adu fana koina yaramdi tarani thoirak suna mahang no honarama kanda mayadagi maibol urang launa kam thoraklan maibol adune hik sokpaga krang laur ba singja singado mai grong launa horakli ukhadu danga saidigi aying badu wana khangni ba sothe do phuk launa hogalai makut taying laba tar launa singselabado mai adu da mahak makut adu yaiduna aying badu khangjerami makhoyani gi matawodu ubada hoyum lai gumna marok singmabudi lairaba singlai adu tumin amuk mahaki mafam adu da sanglaga phamkhri sothena ing budung ngehatang faraba matong karong du yengaga sumna wang gaya su hanglaklan tada karo tada ki mafamda ay ngasi kari gumba ay ne khangbo wang khar hangjari nanaw ay ne khangjada bugi hangjabani tada de singlai haibasigi maramda mamu sengna khangma miyoy amadi oyamani ay sumamangi matamda singlai singi wari lairik kaya pakhri adu wari lairik singadu de yawdu hang singi tada karongi mafamda ay ne ngasi hangjabuduribasi karongna inauna khangdaba khangning masingado hango aina khangba lairabari khumtok singaidana madugidamak inauna karigino adu wakal tuktaribari sothena adudi fare yamba ai hangsaragi mamangi matamda ai sabang nei khutmangna khudum sanduna ai hidamak ilwairam singlai adusu singlai hatamadusu ipa isagi hakanda dumak hawai ngamna thakredo arubutada hauzik aigi ani shubo singlai oine singlai marang masi oiraba kalasida aina wahanga si khanghung hangning masi poglak ido tada singlai haibsi posi kayamuk sangni hingba ngambagi aduga makhoya si taibang miyoibaga kaida karama matawda khenaribano haibadi makhoyi matik mayayasi taibang miyoibai khoiga manadabra masigi maramna taadana paukhumadu marik sumna khanglabadi haibiyodo karongado nokfe tawraga sumna inauk sothe ai haibi simunna taro singlai haibasiri koyum laigi hek ngam thangna leiba makhoi khune sama oina launariba lai hangtakti koyum lai single loina duna dumak leirakla jiba makhalla makhakni makhoi ki punsire dumak sangi do sana khongnang na punsi sangbadu dagi makhoi na sang punsi asene hena saruk kaya hena sangribani do mamangi matamda ai khoi na thenakhiba nong saba singlai aduna hairibdo mahag asya samba singlai nati mahag asi hauzik sahi lising tara hena punsiraba
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯍꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯇꯥꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯛꯅꯇꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯩꯅꯥꯎ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 3,000 ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯥꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯥꯇꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 1,000ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯪꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯪꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯟ ꯇꯥꯈꯩ ꯏꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤक ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯔꯥꯜꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯗꯥ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯩꯔꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯃꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯟ ꯇꯥꯈꯩ ꯏꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯞꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯧ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯅ ꯇꯦꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯎꯔꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯊꯝꯂꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯌా ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯊꯤꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯐꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯩ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯎꯁꯥ ꯎꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯣꯛ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯥꯆꯣꯡꯗꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯅꯪ ꯎꯈꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯂꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯖꯦꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯦꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯧꯔꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯩ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯈꯤꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯏ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯕꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯥꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯔꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯕ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯆꯣꯊꯦꯗꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯡꯅꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯔꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ 4-5 ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ 7 ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯄꯥꯠ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯀꯣꯅꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ
paat asi matik mayai leiba paat amadi oiramgani haiduna thajai mamangi matamda wari da sulai ta sukari mata aina thengnarak panati pikni ngaida abu ipuna phunga da famlaga phunga wari libiba matamda su lamrakta leiba paat turel haibsi thiengla mamlaba ahing numidangi matamda khak manak nak siluganu na sadu singsinmagumna adumak tawrakani soyana na haki thawai du logi haiduna honarakani haiduna toina haiba hanlamo singi pauktak amasu leidibani maduna ikhoi seksina sangadabani ko inau paiti nahaki asaudo phathau mafuma sira saubu ulakpa yadi lakminari ba ikhoi singasi garida soi higadagi garida ngam higadagi haiduna nahangna tung thanglag inarakadabani kadai nangi patra ado ingona piraku aina mamang thanglabani na aina isingasi kallaga soglakpasu yaidana asumna paiti digi patra ado leibang na sabasa phu ado pauthamai da pirani adu asum laklari naksilagli khajik ngairi yogadaba urabraina thabalgi mangalni aibdulu pamasugna phudokliba pat asigi lurabai singasi nungsiraba lainam kaya su pat asigi akoibda saliba malini lainam na nungsina wong hungai na silakpada natolla larbada lainam masida natolna pannu lehorabada kaya da nungsiraba kaya da sumaningai oirabado adubai khoi masida panthaduna laiba yadi inau paiti matam su pungja su thengjilam nagani isinga sai sogluk lagi ko parap kum tharak lami pat adugi torbal dudagi makut adu lamlaga mahangna pairiba sapu adu ising adu hek soklaga mahangna kankhat ki hayuna tawbaga piklaba patra adu mahangna singkhat pangamdri asuki matik ising adu hek khawkhibaga khanglum tharakpagum tawrami pauthamai inau paiti inau sha karino piklaba laiba ki sapu masa sibo aine singa si soklaga thangat pangamdri basi karino iya ising manung asidagi kariguma phabagumna tawrareni aigi mating amukta panglaw inau paiti ai patra asi sing soklaga pugat pangamde iya kanna mahang laijabi thadna patra do pugat nabakitamakta hotnarami adu bungamdi paiti parap chansilaklaga patra do mahaki laijabi thadna phuglawna phugalakpada patra adu gi maningda kariguma nang lauraba I naigum laba kayamana napsilaga lairibdu uri madubu ubada paiti ado khangpe khangi patra adu thadagi tawi pauthamai inau patra adu thadaba yadiko kariguma madu kai khrabadai khoina lagliba siari mataragani ngai khoina madu da paglibadu karino pauthamai na sangsilaga makun adu pairaga siru nairaga yeng maha khangli masidi karigumba jiba amagi mahum matil gumba oirangani hayana pauthamai inau mafum masidi kuina pantharaga lairoisi ngai kho ai khoina patra sida suklagliba siri tasingna ising oiraba sala natragana nang lauraba mahagi sapu maninga sida napliba sigumba oiramdu sala amukta yengsi makul aduna sukluppaga yengi patra adu da yauribudu tasingna isingna haibdo khangni nang laudi isingama oibagi iru lurami masidi singlari sala silao ino hanna yengamganu ai khoi tungon thoklo sala silao asumna pauthami na mang thadro adumak mafum asidagi lakpada mamai ithang na paiti ado mayam sing ado senaraga lakpani paiti gi makhong sida karigumba kharani ipa phajinbagumna khong thangbadu khanglum selaklami masagi makhong ado puraga thangmangam silakri makhoi miyam adu di kharadi lapthokri paiti na yamba pauthamai inauksa nakhoi amukta ngai kho aigi khong asi ai thangmangam dreni khong asi lum sankri ai sasi kaino matau silakli khut chaga si irum ladana ai ngai khone na khoibo ai gi mating amukta pangluro launi pauthamai ado patra ado nipana hamana piramlaga mahak prap chen silaklami aduga paiti gi makhut masama khong sing ado tap pairagi ipham phamjin bagum makhong makhut ado kakak lawbugum tawrani pauthamai na mamin ado yamna pakatpa midyeng amada paiti de yenglaga sumna inau paiti soidredana masigi pala siri asammanati mamangi matamna maiba karong haikibadu sumli pala si iyai thau pat haiba pata soidana oiramlagani ai mafum asida koina lai tharabari soidana ai khoi lan batari inau paiti nahagi thokpa thawro ai khoi yum mong maran yai yawna basatlagi nasang upi adu ai khoi ne kan mangam lagani karigo bantha batara bade khoi plap thoi tha batari no ai khoi sali wai kya si hai ga pau thamai ado parap mamang thana sengat khirami mahang na hari ba yai thau pa ali pa asidi nati pa asina lairen pa ni
ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯁꯧ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯕꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯎꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯃꯔꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯈꯨꯖꯦꯜ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕу ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯍꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯅ ꯈꯣꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12ꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯣꯏꯖꯍꯧꯔꯣ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯨꯔꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤ ꯊꯥꯡꯅꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯠꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯔ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ 2-3ꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯎꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯖꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯊꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯦꯡ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯦꯡ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯂꯩꯊꯤ ꯂꯩꯄꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯧꯀꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯡ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯊꯤ ꯂꯩꯄꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯍꯥ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯎꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯤꯝꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 1-2 ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥ 1-2 ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯀꯨꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯠꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯄꯨꯊꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯤꯝꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ
चाब यावरे यावखै मखोंग पिद्रिंग कावै उपाय लेते पुथाबी पुथाबा लोइदिङादि लाइरेल सिंह अदुना पाउदि लेप्लगा मंगक सामदो जरा जरा सांतोरक्लगा मियोय सिंह अदु लाक्प तौरिबनि मतम असिदसु पाइतेदसु चाउरबा लाइरेल अमखक्ना पाइतिगि लेंबाल अदु ताप लौना लाई अदुगा पुथाबी अदुदगि सट लौना सिंखलक्लमि अदु पाइते से असम अराइबा अमना तबिना मपांग कल्लबनिना लैमाई थक हेक पुखलक्पगा मकोक अदुदा उमगे हाइदुना लाइरेल अदुना तोरक्पगा पाइतेना लाइरेल अदु माकी मख्या अदु मकुत चाउरबदुना कुजिन चाउरदुना मख्या अदु ताप लौना पाइगा जेरेट लौना सेगाइरक्लमि चाउरबा लाइरेन मरांग तुरांगबदो पाइतेना मिकुब अदुमक्ता सेगाइदुना हाली थांगना मिकुप्ता महांगना उपाय अमा तौरगा पौथामा यमदि मखोय खरना पुथाबी अदुदा मंगक समयौ पुथरक्लिबा सिंगदो महांगना ताप ताप मखुत असांगदुना लामदुना लैमाई तमना सिंगदना महांगना पुखलक्लमि मखुत नामन उवमदि यालगा मखुत नामना मखोय सिंगदो पुथाबीदुदगि काली अदुगा लाइरेल अहुम अमना मखोय अहुम उमख्रिबदो मखोय अहुम अदु हेक उम्मा लोइबगा लाइरेल सिंगदो मनाक अदु आइदुदा हाउरबा चाउरबा उजाउरेल सिंगदुदा येतपगि काबा हौखिरमि पाइते दो पंथाबा तौदी मिकुप असिमक्तदि महागदो ताइबंग वखल लाकपुगुमना तौरनि पाइते दो प्रप्रप संगसिलगा चाउरबा उजाउरेल द लाइरेल अदु मी लोइरगा कखलगा साबा तुमनबगि दमक तौरिबदुदा पाइतेना लाइरेलगि ममायदु पाइरगा लाकथुदना लैमाइदु सिंथरक्लमि अदुगा मख्यार अदु जेरे लाउना पाइतेना मिकुप अदुमक्तदा सेगाइरगा मबुंगना उंख्रिबा मखोय खोंगलोय सिंहदो लोइनमक अहुम अदु थंगना लक्थोकलि असुम तौना ताइबंग मपु महांगना सुमना नोंगदम लंबदगी पाइतिगी मतिक मियाइना मखोय सिंह अदु लायेंगी खयनंगदा तागदबदो कल्लरी मिकुप असिमक्तदा मखोय सिंह अदु हाका लाउनरी नुमिदांगी मतमदि थेंजिलई ngeihak lairabadi pung 13 pung jadu yauksilaklagani ngeihak tangdi makhoi mikup kakla kharadi mafam aduda laimai thak aduda ha ka launa potharami pauthamai sumna paite da hairaklami inhau paite nangbu taibong wakhol tarugaba nahang na adum na laibasi nungaiti ai khoshin nangi sawong saradu ubada akibasu pui nangbu wakhol tarugaba angakpani khoi naw nahak leiram drabadi ai khoi singasi puthabi asida puthadana natragana lairel asina thawai asi laukhragadabani ko lairel singasi su makhoi numit asibu ngaidunu lairpa jani matamga su kuirabasi wana sakna khanglam jani dana asumna pauthamai ni hek hairakpaga dongan da saglo namada langduna lairiba paiti edo ngarang nganglaga pauthamai de saubagi sakam ulaklam thangnami kupta मागी ताइबंग हक्संग हानगी दुदा जरा हंदरक्लम अदुगा मसा सिनमा थुंग महाक अदो कारेगुंबा पोकथोकपुगुमना फुरी फुनाई थुंबगुमना मिकुप असि मक्तदा तौरक्लम तासिंग हाइरबदा लाइरल सिंग अदो महांग सामु मयोंग यादुना मख्या चेगाइदुना हालुबगी लायोइरबा लाइरल सिंग ओइबनिना मसा असिदा सुरुंग लक्लिबनी लाइथुंग लैना हाइबदु महाक असिदा पक्लरबनी ngасidi पाइति अदो महाक मदुगु संगुरी मसा सिंग अदो मुखुत तौबगुमना पातुगुमना इनाई ताबुगुमना मसी खुदिमक लोइनमक खुबाली पंथाबा तौदे महाक अदो पुंजा सि थेंगम लगनि खन मसादा तौरक्लिबदु थोइना नासुंगदे तुंगोइनरग थमलुमलगा यामा पाउ थामै अखोइ म्याम सेलसि नाउसा इसल नुपि अदो अखोइ वाना गाइरम लगनि इतै मसोन बि अदु सुमगाई अखोइ नसै लाखिब लंबि अदुरनि सिबुता पाउ थामैना नति बुंगो ngaside akhoi pakhatpoi kaiboi laire nasina tanarapra som de hektamak sensen thibani akhoi ni lakpudi tu awang pangba som dhani ni laglo asom dong selasi hauziki mafam asida salabadi puthabi ke asu lairam bai asum tawno makhoi ado ahingi mata masida khonglai thu no mayum mong maran yai tamya thel khul yauna bagi damakta khongsalak ahingi mata masida nakala marom na kamdori umanga duda ngasai mai jau bu thar ma khoi tum da khai mamin adu fakli mai bu tiekna karonga ma di sothi ado wari utai kaya tongan ba to khai bo wari sadana aki tu jungwa singa do na thaina magi da mak to honara ga lai ngi ser asida tung lom dagi ma khoi ani famina karongi khonjel man karongi sakam lang laga nipa ma khangkau korak lami sothi da inaw chothe tabra asida muktala laglo ni na kinanakta family bado madu taibong mina tini nangbu ta tawna mayadu loiba ngairibani mayadu hek loiba na mahang soida machinjang matha oi khragadabani laklo ai khoyani umanga si thadok lamlaga singlai si puraga thona maksa khasi magi tungadom di ujaure lamagi makhongde leplega karungi saktam langaga mami sangtok laga
ꯃꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯃꯗ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯎꯖꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯆꯤꯜꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯊꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯁꯣꯏꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯐꯅ ꯂꯧꯁꯅꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯀꯩ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞꯅ ꯎꯏ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯎꯁꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯊꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯊꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯌꯥꯝꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯥꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯔꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯥꯡꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯊꯤꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯊꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒ ngasi aina pakong saliba siki pakong marik sumna nahang pirakpasina pugon hongankai nahan makhaidi aidi nangsi ngihak wakal khanba pukse leptaba angang masagumna mai paige haidna ningai tawbagi mawongda aina ningri adubu nahakti athoiba mioi pok amakhak oiredana nahakse sumi taibang mioi bai khoigi haksang nungosida thawai mirel haina khangaribasi masibani koyum lai mahaki langol langdai oinai khoi singasi malem taibang pala sida silam sintak asit pang luro haina malem asida khongda rakhibani adumna di oire hairagani ibungo matam masisu adumak thengsilaklagani na saru na hak nga saidigi sukthana uri aram khorang basu pok lam lagani na hak do adubu na hak itadra na hak umanga sida karibu pizza bangam lubani na hak waraw yari ko nongan of hawdi war basuwa na khangasi nahak komlen tungkun talro
ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯎꯀꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯅꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯍꯟ ꯇꯥꯜꯂꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯒꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯎꯀꯛ ꯀꯨꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯍꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯥꯎꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯊꯦꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯎꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯂꯥꯛ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯍꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯟ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯄꯨꯡ 11:30 ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜꯅ ꯎꯝꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯅ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯋꯥꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯕꯥꯔꯣ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯔꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯧꯔꯤ ꯎꯔꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯔꯩꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ uiraga leirami manak aduda larten thawai amasu thali parap changsilai paiti ado makona pairiba patra chaphu ising yaurabado chonbi yangmang thambi aduga sonbi mahang masanum laga haudorak labi itaima sonbi matamasi yamna thengli itaima itaimana hauzik uiduna tumnu leiba tarabadi sanpi gita wai simang batari itaima tabra taima sonbi adu khangwai kai boy ailan jare ai matung amung hana tawroi gi aina kunjami amasigi mateng khasik pang basina nangonda awa ba thoklaba mali ai bo hamuk ta kanbiyo asumna mahak mamangoi mahawai maki mapuroi ba oira boiningdana mamang adu ta mapuroi ba mahak ko phui haiduna taw nyahak oibudu da lawrak lang mamita mapira selaga kablagami paitina namfuda itaima aini itaima na hairibudu karibo masado kana nomnu hawdokpadagi wakhal pot lawna tarari paite ai dengi hak ui tharo mali angapani ko mioi bai khoisi ni hak hep ui robas samthiraba manglan hekmak mangi phari kadai ising purak labara patra adudi kadai ai tai magi mangda khinduna thamli teima madupan thaba tawtuna laison sonbiro sonbi makhut ani adun pairaga masilla duda laison diun kaya kanna soli hek loibaga ibungo selo mahang laiba sige akoibada khoiju laikham tharakadabani khoiju laikham yauraga masa asida sangliba dine lailiba sim masibu khaidokadabani aduga mahaki lawdrawi olibasina kona tapna tawrasi masidi aina ngamgadaba natteko amaiba karung lakpa ngaigadabani sesi
nasang nupis tumliba si haudoklo laudrawi olabisi isinga si mapuk thana pithaklaga mahaki masada tinne liba lai liba amuk suran pharon pangang ngang liba sil hoinak pharagadabani sonbina haibaga tawbuk paitina masang nupi tharai mado masanom na haudoi haudok pa yaba haudok labasi laudrawi olabani tamalaktabadagi yamungda prap chansinkhri patra mada isin pik thana yawrabru thorak idam masang nupi na olaba laudrawi gi mamai de zolong na haijelaklam phuk launa hawgalai lau khongba tawrai hek mikap thorakpaga aduga sonbina laison solaba leba ki sapugi patra adu di yawri isinga do masang nupi tharai magi maya do phaktukla joro haisilaga pitaklami isinga do hek thakpa loibaga masang nupi tharai mado taibang wakhal khara lakpagum tawraklami laudrawi olaba su hojikti maakse taibang wakhal lagri masina takpadi mamangi matamna mak taibang wakhal laktana anga ofyamagum tawramlibado laudrawi onbagi natti mahak ase tinyat palayat pa adu laibagi maramna tawribani pumnamak farabada masilda tasaw haina makhol khara piglapna hanagi makhol khara na thairaga laudrawi olabi tharaimana kawraklani paitina ibungi be ma tharaima isan wakhal tarabra o kaya da nuairaba o ibung lai sagi damang ibung lai basiri hasi irenjena ngyak hipuko sonbina hausikti na hakina saupi tharai masi wakhal tarakli masigi da makari mata na hang sathi rokan adubu na hang na khangarabadi na saupi ase matam khara khaktagi khaktani mahak matam kharagi matung hanagumna amuk tawrakani hayasina khangja haijari basiri yaudribani aidi khara khaktani lairam tilamgi maramda khanglibasi mapa sanarubadagi nasal nupi ase matam khara khamdogo phadok nabadi aina ngamlagani phari ainge matam su oiri aigi thausu loiri makha tabadi aigi ithau laitri ai satlagi nakhoigi yumasi thadoklagi aingi matam budi oiri wari kya si hairaga waro mi yengamada paide da yengamnaga sonbi adu phuglauna hawutri aduga thongal adom tamna parap thokirami paiti adu ngihak tani mahak wakhal oirudi sonbi simapu roibuga khana khibani haibagi wakhal ado mak laikhidi mahak sulai kai miyamna mana pau tamnarakpadagi mapu roibuduna mayumda amuk hana sanglakpa yaroi khainarasi hayo paw adu mahak su takhibani adu mikup asimaktadi mahak adu akau pore sanduna masanupi fare haiduna sonbi na satkhibadu mahak thingluba tawdri sonbi adu paiti gi thongal hek lanthorpaga mapi oro tan illiba ina fi aduna taithoksari adugu tumin mahak adu tamya thil khulasigi wang mathom da satkhri agi thokpa ama tawkhri thawai tharap su thakhri haibagi matagumna sumtring na ningba gairabi ni pi mahak adu thoraklami paiti na haigi sanu sibi na hagwa khaltarabra adu wisan nak thak tapali ni ma po piado mahang si malim tabang pal si thaduk lam laga satkhri set wai kya si hairiga paite o kongi kablak laudrawi o labasu taibang miwai bagi wakhal sap sana silabi tharai madusu kari haibata saw si nasalagi khongkhuta uri wari thori na pulliba singa siamuk te lakthok piyo aigi mawo malem tabang pal si thadukre haiba magla taibang la tasaw asumna kap laudana tharai madu sagai mathak adu tongna teng thana oiraklam makhoi na hakara sangsilaga pulliba thori li sangamari uri wari singdu loina makaktat lakthok patawri tharai madu phuk launa hawalai ma ki hanagi siliba panik ise sigai madu hachina sisili adugo mapungda tasaw imadu matau koram na thukibano imagi pawo sib aibu mangla taibangla tasaw asumna masal nu piyamani babu makhoi ani makto teng thana oina ahin barogi pungphamasida kap lauduna mamagi pawodu tamnaraga makhoi ni makto konsinaraga kapnari adu barogi pungpham yoksilakpada nakalamarom kamdori suklaba lairam tilam men man tadraba asi pungmarel kauraba umangadu te lairiba karong adu mamit fatlauna pangthuraklam barogi pungpham asida adu nakal oyeta hut laidne ye kanamata leiba odi sor sangna konthasai wakhalda sumna khalli oh karisu tawraktredana phari mabuk mara tapna leijakrasi hayum sidaba asumni hek haibak mamit adu patlaunu shinbaga mahaki mamangsida makhoi manakta leiba uthak adomdagi phorok launa kariguma ama taraknaga leimaida thengdabi phara haidunu leibagi saumama masada phanglami mamin usalamadu fatlauna pangthorko matamdari asuki matik akiba fanglaba sakta mamakak oiramki
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯁꯣꯊꯤꯒ ꯁꯛꯇꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯒ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅꯐꯝ ꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯣꯊꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯃꯀꯛ ꯈꯨꯠ ꯃꯀꯛ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯛ ꯃꯀꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯏꯆꯤꯛꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯃꯀꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯤꯛꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯦꯝꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯕꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯖꯥꯡ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯊꯔꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯀꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯞꯂꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯃꯀꯛ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯌꯣꯡꯉꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅꯣ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯃꯀꯛ ꯈꯨꯠ ꯃꯀꯛ ꯀꯣꯛ ꯃꯀꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯁꯜꯂꯤ ꯊꯥꯡꯅꯧ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯃꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯎꯀꯛ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯞꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ